Bienvenue sur Parole biblique. Voici une prière chrétienne sur le pardon à suivre chaque matin. Père céleste, nous nous tenons humblement devant toi aujourd'hui pour rechercher ton pardon et ta grâce. Nous reconnaissons notre propension à pécher et à blesser les autres, mais nous savons que rien n'échappe à ton amour et à ta miséricorde infinie. Nous tournons nos cœurs vers toi, implorant ton pardon, et cherchant à vivre dans la liberté que seul le pardon peut apporter. Seigneur, nous reconnaissons que nous avons besoin de ta grâce pour pardonner à ceux qui nous ont blessés. Parfois, nous portons de profondes cicatrices et de la douleur à cause des offenses que nous avons subies. Mais nous réalisons que retenir le ressentiment et la rancœur ne fait que nous enchaîner et nous empêcher de vivre pleinement. Aide-nous à trouver le courage de libérer ces blessures et de laisser place à la guérison et à la réconciliation. Par ta grâce, Seigneur, enseigne-nous à trouver l'empathie et la compassion pour ceux qui ont commis des torts à notre égard. Donne-nous la force de reconnaître leur humanité et de voir au-delà des erreurs qu'ils ont pu commettre. Aide-nous à élargir notre perception et à croire en la possibilité de la transformation et du changement. Seigneur, nous te prions de nous donner un cœur rempli de ta grâce, afin que nous puissions pardonner, non seulement pour notre propre bien-être, mais aussi pour le bien-être des autres. Que notre pardon soit libérateur et captivant, montrant l'amour et la puissance de ton royaume. Que notre parole de pardon soit une bénédiction pour ceux qui ont besoin de connaître l'amour et la rédemption que tu es désireux de leur accorder. Père, nous te demandons aussi de nous donner la force de pardonner, même lorsque cela paraît impossible. Il y a des blessures profondes et des offenses graves qui peuvent sembler insurmontables. Mais nous croyons en ta puissance de transformer les cœurs et de guérir les relations brisées. Nous choisissions de placer notre foi en toi, sachant que ton amour est plus grand que toute blessure et que ton pardon est infini. Seigneur, en ce moment de prière, nous choisissons de lâcher prise et de remettre chaque offense et chaque douleur entre tes mains. Nous renonçons à notre désir de vengeance et nous te demandons de nous remplir de ta paix et de ta joie. Aide-nous à marcher dans le chemin de l'amour et de la réconciliation, tendant la main à ceux qui nous ont blessés et offrant notre pardon sans condition. Nous te remercions, Seigneur, pour ton exemple parfait de pardon sur la croix. Ton Fils Jésus a porté nos fautes et nos offenses, nous offrant la rédemption et la vie éternelle. Que son sacrifice soit notre modèle et notre inspiration pour pardonner à tous ceux qui nous ont blessés. Que notre vie soit une réflexion de la grâce qui nous a été accordée, et que chaque acte de pardon soit une proclamation de ta bonté et de ton amour divin. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre modèle suprême de pardon, nous te présentons cette prière. Amen. Puissions-nous, dans notre recherche du pardon, être captivés par la grâce et l'amour divin. Que cette prière nous inspire à vivre librement dans le pardon et à refléter la merveilleuse grâce que nous avons reçue. Que Dieu te bénisse abondamment alors que tu choisis de pardonner et de trouver la liberté qui vient avec cela. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. L'Éternel le délivre au jour du malheur. L'Éternel le protégera, lui donnera la vie, et le fera prospérer sur la terre. Il ne le livrera pas au désir de ses ennemis. L'Éternel le soutiendra sur son lit de douleur, il le soulagera dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis parlent méchamment de moi. Quand mourra-t-il, et sa vie disparaîtra-t-elle? S'ils viennent me voir, ils parlent faussement, et médisent de ma maladie. Ils complotent tous ensemble contre moi, disant, il est pris, il ne se relèvera plus. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. Je m'écrierai vers l'Éternel, et il me répondra. Je crierai vers lui, et il m'entendra. Tu me délivreras de l'angoisse et de la détresse.
Tu me feras vivre, et tu me feras voir ta bonté. Je t'enseignerai, et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conduirai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval, ou comme un mulet sans intelligence, dont on bride la bouche, avec un mors et un frein, pour qu'il ne s'approche pas de toi. Les insensés ont des aiguillons pour le joug, et la verge pour les épaules des fous. Mais ceux qui s'attachent à l'Éternel, reçoivent la grâce et la miséricorde. Il leur donne la victoire, et les délivre, il les délivre des méchants et les sauve, car ils se réfugient en lui. Car ils se réfugient en lui. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu es loin de mon salut, des paroles de mes rugissements. Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas. La nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. Nos pères ont espéré en toi, et tu les as délivrés. Ils criaient vers toi, et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi, et ils n'étaient point confus. Mais moi, je suis un ver, et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, ils secouent la tête. Il s'en remet à l'Éternel, qu'il le délivre, qu'il le sauve, puisqu'il l'aime. Mais toi, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Sur toi j'étais jeté dès le sein maternel, dès le ventre de ma mère tu es mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi, car la détresse est proche, et nul ne vient en aide. Des taureaux nombreux m'entourent, des taureaux de Basan me cernent. Ils ouvrent la gueule contre moi, semblables au lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'entourent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent tous, ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Délivre mon âme de l'épée, ma vie de la griffe des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, et des cornes du buffle, tu m'as répondu. Je publierai ton nom à mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël. Bienheureux sont les justes, car ils marcheront dans la loi de l'Éternel. Heureux sont ceux qui gardent ses témoignages, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent pas d'injustice, et qui marchent dans ses voies. Tu as ordonné tes commandements, afin qu'on les observe soigneusement. Oh, que mes voies soient établies pour garder tes statuts, alors je ne serai pas confus, quand je regarderai tous tes commandements. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur, en gardant tes statuts. Je garderai tes préceptes, et je ne les oublierai point. Fais que ma grâce soit comme l'eau, et ma justice, comme un torrent qui ne tarit point. Que les pécheurs soient honteux et confondus ensemble, ceux qui abandonnent ta loi. Que les justes soient comme le Liban, et qu'ils poussent comme le cèdre du Liban, plantés dans la maison de l'Éternel. Ils fleuriront dans les parvis de notre Dieu. Ils donneront encore de la fin de sève et de verdeur, pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher, et il n'y a point d'injustice en lui. Je t'invoque, ô Éternel, car tu réponds, ô Dieu, écoute ma voix, quand je crie à toi. Sois attentif à ma prière, ô Dieu, car je suis dans la détresse, je suis sans force, entièrement brisé. Ma vie se consume dans la douleur, et mes années dans les soupirs. Ma force est épuisée à cause de mon iniquité, et mes os dépérissent.
car un mal brûlant dévore mes entrailles, et il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé, le trouble de mon cœur m'arrache des gémissements. Je répands ma plainte devant toi, je rends mon mal connu. Car mes iniquités sont supérieures à ma tête, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont fétides et purulentes, à cause de mon insenséité. Je suis courbé et humilié, j'ai marché à tristesse tout le jour. Car mes reins sont pleins d'amertume, et ma chair est couverte de plaies. Je suis devenu un objet d'opprobre pour mes amis, et de dégoût pour mes proches. Ceux qui me voient se détournent de moi, et ceux qui me connaissent m'oublient. Je suis comme un mort sans souvenir, comme un vase brisé, que l'on rejette. Car j'ai entendu le murmure des nombreux, la terreur de tous côtés, ils se concertent contre moi, ils méditent de m'ôter la vie. Mais moi, en toi j'ai confiance, ô Éternel, je dis, tu es mon Dieu. Mes jours sont dans ta main, délivre-moi de la main de mes ennemis, et de ceux qui me persécutent. Fais luire ta face sur ton serviteur, et sauve-moi par ta bonté. Éternel, que je ne sois pas confondu, car j'ai invoqué ton nom, que les injustes soient confus, et qu'ils soient muets dans le séjour des morts. Que les lèvres mensongères soient fermées, qui parlent contre le juste avec arrogance et mépris. Oh, combien est grande ta bonté, que tu as réservée pour ceux qui te craignent, que tu as préparée pour ceux qui se retirent en toi, au regard des fils des hommes. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre les complots des hommes, contre les embûches des langues. Béni soit l'Éternel, car il a fait des merveilles pour moi. Mes reins et mon cœur sont sans crainte, et je suis sans tache devant toi. Paix à ceux qui t'aiment, et grâce sur leur demeure. Rendez à l'Éternel, vous fils des dieux, rendez à l'Éternel gloire et force. Rendez à l'Éternel la gloire due à son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel dans la splendeur de la sainteté. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux, le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre, l'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante, la voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres, l'Éternel brise les cèdres du Liban, il les fait bondir comme des veaux, le Liban et le Sirion, comme des jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu, la voix de l'Éternel fait trembler le désert, l'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait courber les hêtres, et les cèdres du Liban dépouillent leurs rameaux. Il fait jaillir en sa présence des flammes de feu, des étincelles de feu courent de tous côtés. L'Éternel feu court de tous côtés. L'Éternel tonnerre des extrémités de la terre, le Dieu de gloire fait retentir sa voix. L'Éternel donne la force à son peuple, l'Éternel bénit son peuple, et le rend heureux. Dans l'Éternel, je place ma confiance. Comment pouvez-vous me dire, fuis sur les montagnes, comme un oiseau? Voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, que peut faire le juste? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux, ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, mais il est le méchant, et celui qui prend plaisir à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre, un vent brûlant, c'est la coupe qu'ils ont en partage. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu en haut, et te caches-tu au moment du besoin? Le méchant s'enorgueillit, il poursuit les malheureux. Ils sont pris dans les pièges qu'il a conçus. Le méchant se glorifie de sa convoitise, il blasphème et outrage l'Éternel. Le méchant dit dans son cœur, il ne punit pas. Fermez les guillemets, il n'y a point de Dieu. Fermez les guillemets, ses voix sont toutes tortueuses. Ses paroles sont fausses, il n'a que de la méchanceté sur ses lèvres. Il se tient en embuscade près des villages, il assassine l'innocent dans des endroits secrets. Ses yeux épient le malheureux, il l'observe pour le tuer.
Il se tapit dans l'ombre comme un lion dans sa tanière, il se tapit pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attrape dans ses filets. Il plie les genoux, il tombe, le malheureux est pris dans ses mains. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Fermez les guillemets, lève-toi, Éternel. Dieu, lève ta main, ne t'oublie pas des malheureux. Pourquoi le méchant outrage-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Fermez les guillemets, tu l'as vu, car tu regardes le tourment et la peine, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que se confie le malheureux, c'est toi qui es son aide, ô Seigneur, toi qui ne l'abandonnes pas. Bienheureux est l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, ni se tient dans la voie des pécheurs, ni s'assied dans la compagnie des moqueurs. Mais son plaisir est dans la loi de l'Éternel, et dans sa loi, il médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Mais les méchants sont comme la paille que le vent emporte. C'est pourquoi les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des champs qu'il a détruite. Sauvez, Éternel, car les hommes pieux disparaissent, les fidèles se retirent d'entre les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles doucereuses, on a le cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres doucereuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous, qui serait notre maître ?» Car les malheureux sont opprimés, et les pauvres gémissent, et l'Éternel pense à eux, et vient à leur aide. L'Éternel délivre leur âme, et les délivre du pouvoir des méchants. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu, donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas, je l'ai vaincu, et que mes adversaires ne se réjouissent pas, si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur, à cause de ton salut, je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Ils se sont tous égarés, tous sont pervertis, il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture, ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous rendez misérable le sort du malheureux, vous le faites mourir pour l'iniquité de ses pères. L'Éternel, dans sa retraite, est attentif, et il voit de loin les fils de l'homme. Car l'homme n'est que vanité, ses projets ne sont que des lueurs dans les airs. On pèse le poids des méchants, et ils ne sont plus, on les met à la balance, et ils ne sont point trouvés. L'Éternel connaît les voies des justes, mais les voies des méchants mèneront à la ruine. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte, celui qui marche dans l'intégrité, et qui pratique la justice, et qui dit la vérité selon son cœur, qui ne calomnie point avec sa langue, qui ne fait point de mal à son prochain, et qui ne jette point l'opprobre sur son semblable, qui regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais qui honore ceux qui craignent l'Éternel, qui ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice, qui n'exige point d'intérêt de son argent, et qui n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Éternel, tu es mon héritage et ma coupe, c'est toi qui me tiens en sûreté. Ma part est trop belle pour moi, elle me tombe en partage. Je bénis l'Éternel,
qui m'a conseillé, et même la nuit mon cœur me guide. Je garde toujours le Seigneur devant moi, car il est à ma droite, je ne serai point ébranlé. Mon cœur est joyeux, et ma gloire se réjouit, mon corps aussi repose en sécurité, car tu ne me livreras pas à la mort, tu ne permettras pas que ton sein voie la corruption. Tu me montreras le sentier de la vie, je te célébrerai, ô Éternel, avec tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai, et je chanterai de joie, je chanterai ton nom, ô Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils sont confus, ils reculent devant ta face. Car tu as fait justice, tu as exercé ton jugement, ô Éternel, tu as condamné la méchanceté des méchants. Tu as détruit le peuple des injustes, tu as effacé le souvenir d'eux pour toujours. L'Éternel est roi à jamais et à jamais, les nations périssent de sa terre. Tu as entendu, ô Éternel, le désir des humbles, tu as fortifié leur cœur, et tu as tendu l'oreille pour les délivrer. Auprès de toi est la délivrance du pauvre, tu es le défenseur des malheureux. Frappe les méchants, ô Éternel, frappe-les, jusqu'à ce qu'ils ne soient plus, et que le juste se réjouisse, que ton nom soit glorifié. L'Éternel protège les justes, mais il laisse les méchants dans la détresse. Le Seigneur est juste, il aime la justice, les hommes droits verront son visage. Au chef des chantres, du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis, et de la main de Saul. Il dit, « J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier, en lui mon cœur se confie, et je suis secouru, mon cœur exulte, et je le loue. L'Éternel est ma force et ma forteresse, ma délivrance, mon Dieu, en qui je me réfugie. C'est lui qui me délivre des filets du chasseur, et des paroles pernicieuses. Il est mon bouclier, sur lui je compte. Il est ma force qui me sauve, et ma haute retraite. Je crie à l'Éternel, et il me répond, de ses montagnes saintes. Je n'ai point peur des myriades, qui m'environnent de toutes parts. Ô Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur toi. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'ouvrage de ses mains. Un jour dit à l'autre, et une nuit enseigne à l'autre, sans langage, sans parole, sans qu'on en entende le son, leur retentissement parcourt toute la terre, et leurs paroles vont aux extrémités du monde. Là, se tient le soleil, il est comme un époux qui sort de sa chambre, il se réjouit comme un héros qui va à la course. Il parcourt le ciel d'un bout à l'autre, et rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, ravivant l'âme. Le témoignage de l'Éternel est sûr, donnant la sagesse aux simples. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, réjouissant le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, éclairant les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, subsistant toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, tout justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin, plus doux que le miel qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui discerne ses fautes, pardonne-moi mes offenses cachées. Garde aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, et ces vaines pensées parmi les peuples? Les rois de la terre se soulèvent, et les princes se liguent avec eux, contre l'Éternel, et contre son oint. Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes.
Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. Dis mais, moi, j'ai oint mon roi sur Sion, ma sainte montagne. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Maintenant, ô roi, soyez sages, roi, soyez sages, soyez instruits, juges de la terre. Servez l'Éternel avec crainte, et réjouissez-vous avec tremblement. Baissez-vous, pour que vous ne soyez pas abattus, craignez la fureur de l'Éternel, si vous ne voulez pas qu'il s'enflamme. Heureux tous ceux qui se confient en lui, dis mais. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours du sanctuaire, et te soutienne de Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exauce tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint, il l'exauce des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils fléchissent et ils tombent, nous restons debout, et nous tenons fermement. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce, quand nous faisons appel à lui. Le roi se réjouit dans la force de l'Éternel. Il se complaît dans le salut de son Dieu. Il lui demande la vie, et il la lui donne, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton salut. Tu mets de la magnificence et de la splendeur sur lui. Tu le combles de joie devant ta face, de joie perpétuelle, à cause de ta droite. Car le roi se confie en l'Éternel. Par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Leur postérité de la terre sera détruite, et leur race du milieu des fils de l'homme. Car ils ont projeté du mal contre toi, conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, dans ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme, à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. Car jour et nuit ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu as effacé la peine de mon péché. C'est pourquoi tout homme pieux te prie au temps convenable. Quand grandes sont les eaux, elles n'atteindront point. Toi, tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai, et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne sois pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence, qu'on bride avec un frein et un mors, et qui ne comprennent pas. Beaucoup de douleurs attendent celui dont le chemin est tortueux, mais celui qui se confie en l'Éternel sera comblé. Sois joyeux en l'Éternel, et réjouis-toi, ô juste. Et chantez de tout votre cœur, vous qui êtes droits. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom.
Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes ennemis. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin de... À l'Éternel appartient la terre et tout ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Et qui se tiendra dans son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui n'a pas élevé son âme vers la fausseté et n'a pas juré pour tromper. Il recevra de l'Éternel une bénédiction et la justice de son Dieu. Voici le partage de la génération qu'il invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Portes, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez vos linteaux, élevez-les encore, élevez-les, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, c'est lui, le roi de gloire. À toi, Éternel, j'élève mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie, que je ne sois pas confus, que mes ennemis ne triomphent pas sur moi. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera confus, ceux-là seront confondus, qui sont infidèles sans cause. Éternel, montre-moi tes voies, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, et enseigne-moi, car tu es le Dieu de mon salut, en toi j'espère tout le jour. Souviens-toi, Éternel, de tes tendres compassions, et de ta bonté, car elles sont éternelles. N'oublie pas les afflictions de ton serviteur, ni les souffrances de celles qui m'appartiennent, ni les opprobres dont m'ont affligé mes ennemis, ni les angoisses que m'ont causées mes ennemis. Vois la souffrance et la peine que j'endure, et pardonne tous mes péchés. Et ils m'haïssent d'une haine cruelle. Garde mon âme, et délivre-moi, que je ne sois pas confus, car je me confie en toi. Innocence et droiture me protègent, car je me suis attendu à toi. Rachète Israël, ô Dieu, de toutes ses détresses. Rends-moi justice, ô Éternel, car je marche dans l'intégrité, je me confie en l'Éternel, je ne chancelle point. Sonde-moi, ô Éternel, éprouve-moi, fais passer au creuset mes reins et mon cœur. Car ta grâce est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, et je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'assemblée des ceux qui font le mal, et je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je vais autour de ton autel, ô Éternel, pour éclater en actions de grâce, et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang, dont les mains sont criminelles, et la droite pleine de présents. Moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi et pitié de moi. Mon pied est ferme dans la droiture. Je bénirai l'Éternel dans les assemblées. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi, pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais encore plein de confiance. Une chose j'ai demandé à l'Éternel, je la rechercherai, c'est d'habiter dans la maison de l'Éternel, tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté de l'Éternel, et pour m'attacher à son temple. Car il me cachera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève, sur mes ennemis qui m'entourent,
Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices de cris de joie, je chanterai, je jouerai de la harpe à l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face, je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur, tu es mon aide, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'ont abandonné, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier droit à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car de faux témoins s'élèvent contre moi, des hommes qui soufflent le venin. Et je sais que tu es fidèle, ô Éternel, et que tu es juste, tu sonderas mes angoisses, tu purifieras mes iniquités. Tu ne me livreras pas à la mort, et tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie, tu me rempliras de joie par ta présence, à ta droite, à jamais. Bienheureux est celui dont la force est en toi, dont les voies sont établies par la loi. Quand tu marches dans tes jugements, ô Éternel, la terre est établie, et tes pas ne sont pas ébranlés. Tu juges le monde avec justice, tu juges les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour les opprimés, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez, faites connaître sa louange à ceux qui connaissent sa sainteté. Car sa colère ne dure qu'un instant, mais sa grâce dure toute la vie. Le soir, la tristesse vient, et le matin, la joie. Oui, les justes se réjouissent en l'Éternel, et prennent refuge en lui, et tous les cœurs de roi se glorifient de lui. Se glorifient de lui. Psaume 1. Bienheureux est l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, ni se tient dans la voie des pécheurs, ni s'assied dans la compagnie des moqueurs, mais son plaisir est dans la loi de l'Éternel, et dans sa loi, il médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Mais les méchants sont comme la paille que le vent emporte. C'est pourquoi les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des champs qu'il a détruite. Car l'Éternel prend... Éternel, que mes ennemis sont nombreux, que la multitude de ceux qui se lèvent contre moi est grande. Ils disent de moi, Dieu ne lui délivrera pas. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. Je crie à l'Éternel avec ma voix, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche, et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'environnent. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut appartient à l'Éternel. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé, tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi, et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts, tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez, célébrez par vos louanges sa sainteté. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne chancellerai jamais. Éternel, tu as bien voulu cacher ta face devant moi, et je suis troublé et effrayé. J'ai crié à toi, ô Éternel, et à l'Éternel j'ai supplié. Qu'as-tu à gagner à mon sang, et à ma descente dans la fosse? Raconte-t-elle ta fidélité? Écoute, ô Éternel, et aie pitié de moi. Éternel, sois mon aide. Tu as changé mes lamentations en allégresse, tu as délié mon sac, et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante, et ne soit pas muet.
Éternel, mon Dieu, je te louerai toujours. À toi, Éternel, je remets mon esprit. Tu m'as racheté, ô Éternel, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à de vaines idoles, mais je me confie en toi, Éternel. Je serai par ta grâce dans l'allégresse et dans la joie, car tu vois ma misère, tu sais les angoisses de mon âme. Mes ennemis ne m'ont pas caché leur haine, ils ont creusé un trou devant moi. Ils ont été précipités dans la fosse au milieu d'eux. Mon cœur est ferme, ô Éternel, mon cœur est ferme. Je chanterai, je célébrerai ta louange. Réveille-toi, mon âme, réveillez-vous, harpe et lutte. Je me réveillerai au matin, et je te louerai. Tu m'as consolé, ô Éternel, tu as consolé mon âme, tu as détourné mes larmes, et tu m'as rendu la joie. Pour que ton amour me console, selon ta promesse à ton serviteur. Que mes ennemis soient honteux et confus, qu'ils reculent et périssent en terreur. Je suis ferme, et je ne craindrai point. Je me souviendrai des jugements que tu as prononcés. Je t'ai dit, ô Éternel, tu es mon Dieu. Écoute la voix de mes supplications, ô Éternel. Ô Dieu puissant, tu as changé ma plein-tendance. Tu as délié mon sac, et me ceint de joie, afin que mon âme te loue, et ne se taise point. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais. Éternel, entends ma justice, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à mes paroles, car elles ne sortent pas d'une bouche menteuse. Que ma cause soit entendue devant ta face, que tes yeux soient fixés sur mon innocence. Si tu sondes mon cœur, si tu me visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. Que les hommes droits te louent, ô Dieu, que les hommes droits te louent, qui marchent dans la droiture. Récompense-moi, ô Dieu, selon ma droiture, selon la pureté de mes mains, je te récompenserai. Car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je n'ai pas péché de ma part. J'ai rendu mes jugements devant ses yeux, et je ne me suis pas souvenu du mal de mes ennemis. L'Éternel est juste, il a coupé les cordes des méchants. Soient confondus et couverts de honte, qu'ils reculent et périssent. Que ceux qui prennent leur plaisir en toi se réjouissent en toi, qu'ils exaltent toujours en toi, ceux qui aiment ton salut. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu, je n'ai pas de bonheur en dehors de toi. C'est en toi que mes délices sont placées, ô mon âme, et ma part est dans le pays des vivants. Les hommes vigoureux me tuent, ils me persécutent, mais mon cœur a confiance en toi. Je me réjouirai de l'Éternel, qui me donne ma justesse. Je chanterai, je jouerai sur la harpe en présence de l'Éternel. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera dans l'Éternel, que les humbles l'entendent et soient réjouis. Magnifiez l'Éternel avec moi, exaltons ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel, et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui est l'homme qui craint l'Éternel? Il lui enseignera le chemin qu'il doit choisir. Son âme reposera dans l'abondance, et sa postérité héritera de la terre. L'Éternel est en aide à ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, pas un d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et les ennemis de l'Éternel seront punis. L'Éternel rachète l'âme de ses serviteurs, et nul de ceux qui s'attachent à lui ne sera damné. Éternel, viens accuser ceux qui m'accusent, combat toi-même celui qui me combat. Saisis le petit bouclier et le grand bouclier, lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ta délivrance. Que les méchants soient confondus, et couverts de honte, ceux qui complotent contre ma vie, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent,
et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine s'abatte sur eux, sans qu'ils en sachent rien, et que le filet qu'ils ont tendu se referme sur eux, et qu'ils y tombent. Que mon exulte en l'Éternel, et que mon cœur se réjouisse en son salut. Que tous mes os disent, Éternel, qui est comme toi. Tu délivres le faible du plus fort, le pauvre et le malheureux de celui qui le pille. Tu es mon appui et ma forteresse, et tu conduis en sûreté mon chemin. Je te loue parce que tu m'as exaucé, et que tu es devenu ma délivrance. Je dirai à tout homme, Éternel, compte sur lui, et tu seras. La parole impie du méchant est au fond de son cœur. La crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux. Car il se flatte à ses propres yeux, pour consommer son iniquité, pour assouvir sa haine. Les paroles de sa bouche sont fausses et trompeuses. Il renonce à agir avec sagesse, à faire le bien. Il médite le mal sur sa couche, il se met en chemin pour le commettre. Le mal est dans son cœur, il ne veut pas renoncer à son chemin, il a résolu de ne pas se détourner du mal. Ta justice est comme les montagnes de Dieu, tes jugements sont comme le grand abîme. Éternel, tu soutiens les hommes et les bêtes. Que la bonté de Dieu soit sur tous ceux qui l'attendent, sur ceux qui ont pour lui une ferme assurance. Protège-les, ô Éternel, contre les hommes mauvais, garde-les contre les hommes violents, médite de tourner les voies du droit, et qui renverse le droit des malheureux. Que les justes soient dans la joie, et qu'ils chantent de joie, et que tous ceux qui ont le cœur droit se glorifient. Ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal. Car ils sont fauchés aussi vite que l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et pratique le bien, aie le pays pour demeure, et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Remets ton sort à l'Éternel, et il pourvoira à tes besoins. Il fera justice aux justes, et il châtiera les méchants. Les justes posséderont le pays, et ils y vivront à jamais. Le méchant se consume comme l'herbe, et il disparaît comme la paille des champs. Les justes se réjouissent en voyant la ruine des méchants, et ils se mettent à chanter de joie. Les justes sont heureux, mais les méchants sont des troncs détruits. Le Seigneur aime la justice, et il ne délaisse pas ses fidèles. Les justes sont protégés par l'Éternel, et ils sont pour toujours en sécurité. Le Seigneur a les yeux sur les justes, et il entend leurs prières. Le Seigneur détourne le regard des méchants, et il ne les entend pas quand ils prient. Les justes sont comme un arbre planté près d'un ruisseau, qui donne son fruit en son temps, et dont le feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il entreprend lui réussit, et il prospère dans tout ce qu'il fait. Les méchants sont comme l'ortie qui pousse au bord des chemins, qu'on arrache et qu'on jette au feu. Les justes jugent et condamnent les méchants, mais les méchants ne jugent et ne condamnent que les justes. Le Seigneur est le refuge des humbles, mais il précipite les méchants dans la ruine. Les justes posséderont le pays, et ils y vivront à jamais. Le Seigneur bénit les justes, et il leur donne une longue vie. Les justes sont comme un arbre planté près d'un ruisseau, qui donne son fruit en son temps, et dont le feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il entreprend lui réussit, et il prospère dans tout ce qu'il fait. Éternel mon Dieu, en toi je me réfugie, sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi de ceux qui veulent m'arracher la vie, sans qu'il y ait de raison, et qui haïssent ma vie sans cause. Voici, ils tendent sur moi des pièges, ils se concertent en secret contre moi.
Ils disent, Dieu l'abandonne, poursuivez-le et saisissez-le, car il n'y aura personne pour le délivrer. Dieu, ne sois pas loin de moi. Mon Dieu, à toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Que ceux qui se réjouissent de ma chute soient comme de la paille au vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voie soit obscure et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché pour moi leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour ma vie. Inopinément, et que le filet qu'ils ont caché les prenne au piège, qu'ils y tombent eux-mêmes, dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, et se reposera en lui. Car il a entendu ma plainte, il a recueilli mes larmes dans son urne. N'est-ce pas dans son livre? Mes ennemis seront reculés, le jour où j'invoquerai. Je sais que l'Éternel soutient la cause de ses serviteurs, et il se venge de ses ennemis. L'Éternel est juste, et il aime la justice. Les hommes droits se tiendront devant sa face. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Toi, mon Dieu protecteur, pourquoi me repousses-tu? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Fais-moi voir ta lumière, avec ta vérité pour qu'elle me conduise, et qu'elle soit mes guides vers ta montagne sainte, jusqu'à ta demeure. Alors j'avancerai jusqu'à l'autel de Dieu, vers toi, Dieu de ma joie et de mon allégresse. Pourquoi t'as battu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi, aie pitié de moi, et écoute ma prière. Vous, fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, et chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend, quand je crie à lui. Tremblez, et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice, et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie, qu'ils n'en ont, quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche, et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc, il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu, et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel, mon Dieu. Tu as multiplié tes merveilles, et tu n'as pas épargné tes bienfaits envers moi. Toi, qui as fait l'ouvrage de mes mains, tu as affermi mes pas sous moi. Je ne chancellerai plus. Je t'annoncerai ta justice, et je ne fermerai pas ma bouche. Je publierai tes bienfaits, je raconterai ta vérité. Tu n'as pas refusé d'entendre ma prière, et tu m'as fait du bien. Éternel, tu es ma force et mon salut. Tu es mon Dieu, je t'exalterai. Ô Éternel, de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai, et je ferai la fête en toi, je chanterai ton nom, Dieu très haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens ma justice et ma cause, tu sièges sur le trône en juge juste. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces son nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis sont détruits, leurs ruines sont éternelles. Tu as renversé leur ville, leur souvenir est anéanti. Mais l'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement.
Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, vous ces hommes saints. Que votre cœur lui soit agréable. Car l'Éternel entend les pauvres, et il n'oublie pas ses captifs. Que le ciel et la terre le louent, les mers et tout ce qui s'y meut. Car l'Éternel sauvera Sion, il relèvera les villes de Juda, et l'on habitera là, et l'on y possédera le pays. La postérité de ses serviteurs l'héritera, et ceux qui aiment son. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je, et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit sans cesse, où est ton Dieu? Je me rappelle avec effusion de cœur, quand je marchais entouré de la foule, et que je m'avançais à sa tête vers la maison de Dieu, au milieu des cris de joie et des actions de grâce, d'une multitude en fête. Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Mes os se brisent, quand mes persécuteurs m'outragent, en me disant sans cesse, où est ton Dieu? Pourquoi t'as battu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut. Ce psaume exprime la plainte d'un homme dans la peine. Il est dans la tristesse et l'oppression, et il se demande où est Dieu. Il se souvient de moments de joie et d'adoration au temple, mais il se sent maintenant seul et abandonné. Dans la deuxième partie du psaume, l'homme exhorte son âme à espérer en Dieu. Il se rappelle que Dieu est son salut et son Dieu, et il promet de le louer encore. Ce psaume peut être une source d'encouragement pour ceux qui traversent des moments difficiles. Il nous rappelle que Dieu est toujours avec nous, même dans les moments les plus sombres. Éternel, prête l'oreille à mes paroles, sois attentif à mes gémissements. Sois attentif à ma voix qui crie à toi, mon roi et mon Dieu. Car c'est à toi que je adresse ma prière. Le matin, ô Éternel, tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi, et je regarde. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu es tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison, je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Ne me rejette pas loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et affermis-moi par un esprit bien disposé. Je ferai connaître le chemin de la vie, tu me rassasieras de joie devant ta face, de délices à ta droite éternellement. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force, guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Éternel, jusqu'à quand? Retourne, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car dans la mort, on ne te loue plus, et qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir, chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, et mon lit est arrosé de mes pleurs. Mes yeux sont affaiblis par le chagrin, ils sont vieillis à cause de tous mes ennemis. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel a entendu le bruit de mes larmes. L'Éternel a entendu ma supplication, l'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, ils reculent, soudain couverts de honte. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu en haut, et te caches-tu au moment du besoin? Le méchant s'enorgueillit, il poursuit les malheureux. Ils sont pris dans les pièges qu'il a conçus. Le méchant se glorifie de sa convoitise, il blasphème et outrage l'Éternel. Le méchant dit dans son cœur, il ne punit pas. Fermez les guillemets, il n'y a point de Dieu. Fermez les guillemets, ses voies sont toutes tortueuses.
Ses paroles sont fausses, il n'a que de la méchanceté sur ses lèvres. Il se tient en embuscade près des villages, il assassine l'innocent dans des endroits secrets. Ses yeux épient le malheureux, il l'observe pour le tuer. Il se tapit dans l'ombre comme un lion dans sa tanière, il se tapit pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attrape dans ses filets. Il plie les genoux, il tombe, le malheureux est pris dans ses mains. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Fermez les guillemets, lève-toi, Éternel. Dieu, lève ta main, ne t'oublie pas des malheureux. Pourquoi le méchant outrage-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Fermez les guillemets, tu l'as vu, car tu regardes le tourment et la peine, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que se confie le malheureux, c'est toi qui es son aide, ô Seigneur, toi qui ne l'abandonnes pas. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et des tout-petits, tu as fondé une solide défense contre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je vois les cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as établies, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, que tu le visites? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel, et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est